phaisidi. O dara nwng miya thangmani mai bo khukena. Watwi bo wakha, horo bo kamchwlwi bo kwrwi, thampui bo warkhana. O dara nwng datin phaisidi. Joto takhuk bukhuk chwngno ma ang, ani dara no nukhai, dati no kok tong twi kwrwng thung, ahaino ta tong thung, abono no ang sana muchungo. Dara, nwng phaisidi, o dara, o dara, nwng phaisidi dati no. O dara, nwng biyang thang, o dara, dati phaidi. O dara, nwng phainani somoi wngkha. O dara, nwng berai bo tak jeke hapaio. O dara, nwng phaisidi. Nwsajwla kwmago hwnmani. Bo dino kwma kha, tamo khe kwma, abo kisa sagari. Miya sapungno nogo tongo. Hwnkhe bo nogo doi thuma bo bachaliya. Hwnkhe kisa emni no 8ta rok 9ta rok tang phano khe bachawi nai. Kheto rok berai phaiwi nai. Nogo twi rok nung phaio. Hwnkhe diporo bo mai rok cha phaio. Hwnkhe sarikhe bo mojomo dipor kheka, emni no 4ta rok no tam khana. Aphuru nogo tong kho. Samung rok le tam khai bo? Bo samung kusupang khlai ya, kok je bini sori hamya wngmani ma phan kunu phang khlai maya. Bini umor rok bwswk rok kakhana? Bini umor 37, 38 wng khana. Oh, emni kaijak kha da bo? Kaiya kho. Kaiya kho. Bono kainani hinwi hwnmani no 2009 ni hinwi bo sori hamya wng tongkhai, ani chem chem wng tong ta. Oh. Hwnkhe bono kai maya. Kai maya ta. Hai wng tongkhai. Hwnkhe nini bwsa khorok bwswk? Ani chwla bwsa kwnwi, bwrwi rok khe soi jona ta. Bo khe ki okra da? Bo joto ni okra. Okra. Oh. Kwtam khe bo biyang thang khna bo kisa sa. Tamo kai miya sarigo musuk tisa man jora ayang Rajchandra para ganani pulo bo nukha musuk tisanai rok. Hai hini sata tini ang naitung thang phuru. Koita somoyo nukha? Emne no 6ta rong kasa kasi wngkha na. Sanjani ta? Ni sarini musuk tisa man jora bo sal hadrop ta. Hwnkhe nukha, hwnkhe bo biyang thang kha? Hwnkhe bo pulo no bachai tongo pho. Hwnkhe ang bo agi khai. O nuknani bung tamo nwng sida sini? Chini para tola drop ni no. Bung tamo? Bumung tam hwnkamo. O bumung ta sakho. Hi, o ko se. Jara bono nuknai ta? Kanchumala bihirok. Chikon. Abo. Chikon Suri. Chikon Suri nukta? Bo nugo hwnwi sata. Oh. Mane nono khe sab saka bono? Bono lama malai ang ayang naina hinwi thangmani nongnai rogo. Ani chwla sano nuro nukbai hwno hwnwi. O nini chwrai de, miya sarigo ang musuk tisa phuru, o aro pulo no nuk ble yang kheto kwchar twi phaiwi sorogo kasai, ayang do hingala toksai bamsri pulo no kisa bachai tongwi ma nukha. Hinwi sata. Hwnkhe aboni pore khe tai kunu jaga kebo nuknai bo kwrwi, kebo saibo manai kwrwi. Hwnkhe yang ang ADC bwkha rogo bo naituk naikha, hwnkhe yang labar bwkha rogo bo naitugwi naikha, bolong rogo bo naituk naikha, buino bo swngwi naikha, yang warai bwkhakni borok rokno bo, hwnkhe borok bebak nukya hinwi sata. Nukhung rok le kunu walaimung rok de tong? Hi kwrwi walaiya. Kunu phano walaimung kwrwi. Emni sak sori rok bini mane o thangphuru rogo kaham de? Sori khe kaham no bini. Bo tang khe ba kebo kok bo saya. Bisi sataya ta? Swngkhe swngkhe ba thaisa thusu sakhai ba saka saya khe saya. Emni bini bumung khe tamo? Sonji. Sonji Debbarma na? Bo buino bo kunu bo hwnya, kunu bo saya. Hwnkhe nwng tabuk lukurokno, jara nugwi tongnairokno, nini kwcharmung tamo bo hai? Nukha hwnkhe ba kisa saklai baidi hwnwi ang kisa sana muchung ta. Oh, oboni bagwi tini, oboni bagwi tini social media o nukjakna nangkha haino bwla na? Aboni bagwi ya. Nwng to bini bupha bo bumung tamo nini? Sukumar. Omo bo kami kwlai? Rambhakta Para. Bolok khe? Bolok iko Belbari. Belbari na? Nwng le buma ba, nwsla Sanjit kwmamani no twi tamo kok sanai? Ani bwsano, je nwngnai rok kisa ano khobor khaidi tu. Khairogwi maya nangwi. Ang abo sana muchung ta. Je nwngnai rok kisa sa bai tun. Rom than tonwi. Abo kisa sana muchung ta. Nwsla Sanjit kunu mane kisa bokhorok rogo oko kunu oko jak da? Bokhorok oko phano bo miya sari kaham no. Kunu bono chegam nangya, kaham no. Kaham no. Kosto riya ta kaham no. Kosto riya. Bono mai khui chao, bono bisina boi thu, kunu chegam nangya. Bini thuma rok bono pharu. Tani bagwi bo nokni nokhorno nang khna? Abono tamo hai wngkha, saimaliya tamo bo. Naikhe ma kaijak ya hwnwi da? Abo ya, bini sari atwi wngla. O bahai wngla? Abo bini ahai ya bo, bini thik thik si bini. Baksa baksa mane omsuk umor kaui thangkha, mane umor kamani bisingo ma kaijak ya rok hwnwi buma bupha song kunu khel khaiya hwnwi abo hai rok baksa bwkhao chingsangwi rok mane nokhorwi thangman bwla. Amo hai rok da uansukno. Abo hai ya, bini abo. Hwnkhe tabuk norok tini social media o je nukjakmani lukurokno nini kwcharmung tamo tongnai? Tamo hwnwi sanai lukurokno, jara nuknai rokno? O, nuknai rok se sabai tu, omtwi jaga hwnwi. Nuknai rok sabai tu ta. Je nuknai rokno? Nuknai rok. Bwrwi phano chwla phano je nuknai rok se sabai tu. Prothom ni simi sagari je sikla ni simi je chwrai ni simi phaimani, bo bobo hai borok wngwi phaimani? Bo to agi sikla phuru kaham no. Bo onek borok kaham no. Tangwi twi tongo nukhung samung bo se ani bwsa okra. Pura nukhung samung mano. Bo oko chakri phano sujaka, tiyasa sujaka. Amsa abo hai wngo kam khaikhe. Mistri kam bo khaio. Jesa kam phano sap sap mano. Pura samung sijak. Abo amsa hamya kalai abo hai wngwi. Samung khe bebak no, bebak kwrwng si ta na? Samung kwrwng si bo. Oh. Hwnkhe to nini bumung khe? Ani de. Kumari. Ha? Kumari. Oh. Hwnkhe sagradi nwng khe tamo kwlai bini? Ang bini bahanajwk. Bahanajwk. Ekdom sakhe. Tam sanai nini darani bagwi? Ang darani bagwi amo. Tei kisa urat khe sadi. Amon sana muchungo. Joto takhuk bukhuk nuk tongnai rok bono jekhini phano nuk thung. Bono jesa khe phano phone number rok bai phano kwrwngwi satung hwnwi abono sana muchungo ang. Hwnkhe jokhon tei bui nuknai rok tongkha hwnkhe norok bai kwrwngnani hinkhe kokduk number to nangnai bwle na phone number. Hinkhe norokni phone number rok kisa lukurokno sai rwdi ta. Tula, tula a number no. Lukurokno kisa kokduk number sai khwnardi norokni bui kwrwngnani bagwi ta, norok bai jogajogna bagwi. Phone number kisa sai khwnardi. Takhukrokno omono sana muchungo, o number no kwrwng thung, 7005123484. Tei bisa sadi. 7005123484. O number no kwrwng thung. Hwnkhe nini darani mane chehara rok bobo hai sak duk rok mane chukmani bwswk chukna abo kisa sagadi. Ani darani sak duk rok hwnkhe belai kheno sahito bo kaham tei kuchuk kotor bini size rok 6 foot ni bisi bo wngmano hai ma tongo. Bini mane kuno deramung kwrwi, joto sak sori joto thik tei talka bilanda. Mwkhang bo kuar. Emni sak kosom da sak kuphur? Sak kwchwng no. Sak kwchwng no na? Sengkari rok da tong? Sengkari tong phano ani kisa. Kisa kisa tong ta? Chandari rok to tong? Chandari bo kwrwi, khochaio simi kisa tongo. Mwkhang rogo kunu dag da tong? Dag rok kunu kwrwi. Dag rok kunu kwrwi. Ketayo ta? Oh. Bo nongkhormani bini bo mane nokho phuru bobo hai dress rok chumjak na? Bini tukumani wngkha tuali wngkha jol gamsa simi kanjak, kamchwlwi bo kwrwi. Kamchwlwi kwrwi? Sago ri kwrwi ta mane kamchwlwi? Oh, gamsa simi se kanjak? Gamsa simi se. 3tani somoi rogo hwnkhe nukha ang bo nongkhor bai ang bo nukliya. Emni gamsa simi kanjak, sago mane sakao kunu kamchwlwi chumjakya ta. Je chini bo agi bo jora jora berai thangma jaga rok tongo, a jaga rogo no kisa gana guni chal kha, hasa logo bo chwng naikha, nukliya. Kunu takhuk bukhuk rokni oro swnghor hwnwi. Takhuk bukhuk rokni aro bo amtwi rok khabo thangya, chwng kisa hachalo bo tongbai bwla takhuk bukhuk rokno chwng amtwi rok khe khoj khailiya. Chini area gana guni se agi rogo bo beraio, a jaga rogo simi chwng jotono khoj bo khaikha. Kwrwi. Miya sarigo je kheto tongnai rok kisa nukha, chwngno tini ni kebo porman kwrwi kha nuknai bo. Hwnkhe je o boundary ni par da wng khna bole tamo nokni uansukmung? Je norokni nok gana area ni ta. Area ni khai to nubo nukliya, hwnkhe amono uansugo ta thangse thangse hachalo oro sogwi kha amo bo saimaliya. Tak bini uansukmung, mane nini dara ni uansukmungo kunu mane bwkha rogo jit nangwi da, naikhe suicide rok wng khna, abo rok da wng khna, nokni uansukmung tamo? Bini kunu bwkhao amtwi hai jit rok kwrwi. Hor wngma bai de bo kunu chap maliya wng thangkha, amo rok bo chwng sai maliya. Mane kami tong phano yang yang berai kha hwnkhe sanja wngkha hwnkhe mane nok rogo hapai manphaiya da wng, nok lama siya rok da wng twrwng. Agi bo berai amtwi khe bo tong pho 10ta 11ta jora rok tongo, hwnkhe tokhono phai phiro hwnwi no chwng miya hor rogo khe aswk jora na bo naising laikha, hwnkhe tei 12ta, 1ta, 2ta amtwi rok khe nai laikha. Kun jaga chwng nugo nukliya bini borok bo saimaliya ta. Mane bo beraimani 10ta jora rok tong ta horni. Twi haino thanda chawi phatar rogo, kheto rogo amtwi rok khai tong ta. Hwnkhe do paithago nini kwcharmung tom tongnai lukurokno? Lukurokno abono kwcharmung ani takhuk bukhuk joto ani takhuk bukhuk hwnwi ang uansugo tei ma phani soman hwnwi uansugo. Borokno je jaga nuknai kebo phano haino ta tongthung, o kokdung number rogo kwrwng thung ta. Ani bai bo kwrwi kha, ani dara simi si. Bo ang bai aswk khe phirigwi tongya phano ang belai kheno bwkhao ani dara hwnwi ang bwkhao chong tongo. Bwkha dukhu nango mwtwi rok nukya hwnkhe. Nini bumung sadi? Ani bumung Nomita. Ani okora bo ani dara siming tong sio, ani bai bo khibi kwlangkha. Khapangni takhuk tei bukhuk chong, chwng obo haino Nokbar News mangpilini bwkhaktwi chwng tubui ma phaikha khoroksa obo haino Tiprasa nukhungo okra wngwi achaimani. Tabuk bini bwsa tongo 1 ni simi 8 jora, 8 number, 1 number hwnkhe tabuk kwmajak, hwnkhe tai sat jona se tong sio. Hwnkhe belai kheno uanama singcha. Obo wngkha Belbari RD block bai khe khopjak Santinagar Rambokto kami. O kami ono takhuk khoroksa tongo Sanjit Debbarma. Bini umor wngkhana 35 year, bini bo achaimani. Hwnkhe tabuk pointono ma kaijakya kho, sikla, sikla kho. Hwnkhe nukhungo bini bahanajwk song tongmani bagwi, joma kwbangmani wngmani bagwi, joto bahanajwk songno bebak kaiwi, bor baiwi, bebakno nukhung family kharwi rwbaikha. Hwnkhe okra borok ba chwla borok ba ma kaijakya kho. Hwnkhe bahanajwk songno jotono kaibaimani yagulo bini bari tabuk kaijaknani. Hwnkhe o kaijaknani bari ono tabuk 1 number okra Sanjit Debbarma uanama singcha miya o kwmawi thangkha. Hwnkhe tini bai hwnkhe nokha salnwi wngnai. Tini bai hwnkhe nokha salnwi wngnai. Hwnkhe hasteni joto lukurok, jara nugwi tongnairok, takhuk Sanjit Debbarmano, takhuk Sanjit Debbarmano nugwi tongnairok, norok kokduk borokni rwjak tongo. Chini screen no rwjak tongo, TV ni a jagano norok kokduk twi norok kwrwng khorwi manai, jara nuknairokno. Hwnkhe thaisingono bini bahanajwk saka, bini sakduk bwswk chuk, bwswk bobo hai goron. Bini chehra bobo twi, chwng bini photo no bo chwng mangpili gri rwno, chini screen no norok ayang twi bo norok nugwi norok naitugwi manai, tei kokduk twi bo norok kwrwngwi manai. Hwnkhe belai khe uanama singcha, nogo se mal mata rok kwmao, pun tok rok kwmao, o jora rok hwnwi chinta nanglaiwi tonglaimani. Tabuk khe borok se kwma sio. Borok se kwma sio, belai kheno uanama singcha. Obo haino Rambokto kami o takhuk Sanjit Debbarma kwmama bai tabuk nukhungo buma bupha song chawi totra thangya, thwi mwkrwi thangya, bahanajwk songni mokolni mwktwi kagya wng tongjak baikha. Belai kheno uanama singcha. Khapangni takhuk tei bukhuk chong norok nugwi tongkha hwnkhe ba takhuk Sanjit Debbarma no norok o kokdukni number twi norok kwrwng hodi tei sahodi. Khe sahomani bisingtwi nugwi tongkha hwnkhe ba romwi hai khe bono tondi mane sahodi ta. Mane nuk phano romwi tondi, romwi tarpore sahodi. Khe norokni bagwi borok nukhungni wngwi kisisa norokno santona rok rwano, mane bono nugwi romwi tonmani phole. Abo hai kok kwchar ta chini channel ni bisingtwi bo. Obo haino Nokbar News mangpili ni bwkhaktwi obono kok kwcharmung tabuk pun wak tok kwmamani no khasising wngmani yagulo no ta borok se taibo kwma sio, ta khe taibo kotor. Khe belai khe uanama singcha. O mangplik belai khe uanama singcha. Tabuk wngkha borok se kwma sio. Tabuk takhuk Sanjit kwma ba ma ba takhuk Sanjit kwmawi tabuk nukhungo tong kwchang kwrwi, chak kwchang kwrwi borokni nukhungo belai kheno birman nanglai tonglaikha tabuk. Boro tongwi khna, boro chai tongwi khna. Takhuk Sanjit Debbarma datino bo mayo khuijak kho. Hwnkhe mayo khuijagwi phano dati phaina nango. Hwnkhe nokho phuru bo bini sago ri gamosa simi se kanjak kho. Gamosa khe sakani shirt rok ri rok kwrwi ta kamchwlwi. Hwnkhe bobo hai khe thangkha na, omo hai khe to hachalo thang to tokya. Tar mani no gana gini rogo no wngwi tongkha na, mane phaimaya wngwi tongkha na. Naikhe ki hachuma rok da bono ba kwmarwi tongkha, hui tongkha, abo bo chinta nango do. Thilasa, omtwi rok da wngwi tongkha. Khe belai khe uanama singcha. Hwnkhe obo haino chwng kok kwcharo tini mangpili ni bisingtwi, ao, takhuk Sanjit no norok nugwi tongkha hwnkhe o kokduk twi norok kwrwng di. Jara nai tongnai rok norok comment ni bisingtwi bo swngphuru nai tongnai rokno jotono khulumkha, hambai. O ama bisingo bo guriwi naio bo. Sukya jok be wngkhulung naio. Manwi khadi baio, nokni manwi rok. Manwi mungsa nosto khaiya bo. Joton basa wng khaio. Ani bo, salthang kha no phaisi de, ani bo. Ani bo, phaisi de, salthang kha bo yok khna, tigang khna bo.